Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Al-Ajam. Jangan lupa subscribe dan berlangganan serta bagikan video ini agar dapat bermanfaat bagi kita semua. Sejak diturunkan Nabi Adam ke bumi dari masa ke masa, jika manusia sudah berada dalam kehidupan yang sesat, sudah jauh menyimpang dari ajaran-ajaran agama yang dibawa oleh nabi-nabi sebelumnya, diutuslah seorang rasul yang bertugas untuk menyegarkan kembali ajaran nabi-nabi yang sebelumnya dan mengembalikan masyarakat yang tersesat ke jalan yang lurus dan benar. Demikianlah suku Ad yang telah dimabukkan oleh kesejahteraan hidup dan kenikmatan duniawi, sehingga mereka tidak mengenal Tuhannya yang mengaruniakan itu semua, sebagaimana yang telah kami utarakan pada video sebelumnya. Diutuslah kepada mereka seorang rasul daripada suku mereka sendiri, yaitu Nabi Hud alaihissalam. Sejak kecil, Nabi Hud dikenal dengan kelakuan yang baik budi pekerti dan sangat bijaksana dalam pergaulan dengan kawan-kawannya. Nabi Hud memulai dakwahnya dengan menarik perhatian kaumnya kepada tanda-tanda wujudnya Allah yang berupa alam sekeliling mereka, bahawa Allah lah yang menciptakan mereka semua dan mengaruniakan mereka dengan segala kenikmatan hidup dengan tanah yang subur, air yang mengalir serta tubuh mereka yang tegak dan kuat. Dialah yang seharusnya mereka sembah dan bukan patung-patung yang mereka buat sendiri. Nabi Hud menerangkan yang bahawa dia adalah utusan Allah yang diberi tugas untuk membawa mereka ke jalan yang benar dan beriman kepada Allah yang menciptakan mereka. Nabi Hud alaihissalam tidak mengharapkan upah dan menuntut balas jasa atas usahanya dalam memimpin mereka ke jalan yang benar. Ia hanya menjalankan perintah Allah dan memperingatkan mereka bahawa jika mereka tetap menutup telinga dan mata mereka menghadapi ajakan dan dakwahnya, mereka akan ditimpa azab dan dibinasakan oleh Allah sebagaimana yang terjadi atas kaum Nuh alaihissalam. Bagi kaum Ad, seruan dan dakwah Nabi Hud itu merupakan barang yang tidak pernah mereka dengar. Mereka melihat bahawa ajaran yang dibawa oleh Nabi Hud itu akan mengubah cara hidup mereka dan membongkar peraturan dan adat istiadat yang telah mereka kenal dan warisi dari nenek moyang mereka. Mereka tercengang dan merasa heran bahawa seseorang dari suku mereka sendiri telah berani merombak tata cara hidup mereka dan menggantikan agama dan kepercayaan mereka dengan sesuatu yang baru yang tidak dapat diterima oleh akal fikiran mereka. Dengan serta-merta ditolaklah oleh mereka dakwah Nabi Hud alaihissalam dengan berbagai alasan dan tuduhan terhadap diri beliau serta ejekan dan hinaan yang diterimanya dengan kepala dingin dan penuh kesabaran. Berkatalah kaum Ad kepada Nabi Hud alaihissalam, "Wahai Hud, ajaran dan agama apakah yang engkau anjurkan kepada kami? Engkau ingin agar kami meninggalkan persembahan kami kepada Tuhan-Tuhan kami yang berkuasa ini dan menyembah Tuhanmu yang tidak dapat kami jangkau dengan panca indera kami. Cara persembahan yang kami lakukan ini telah kami warisi dari nenek moyang kami dan kami tidak akan meninggalkannya. Bahkan sebaliknya, engkaulah yang seharusnya kembali kepada aturan nenek moyangmu dan jangan mencederai kepercayaan mereka dengan membawa suatu agama baru yang tidak dikenal oleh mereka dan tentu tidak akan direstuinya." Nabi Hud alaihissalam menjawab, "Wahai kaumku, sesungguhnya Tuhan yang aku suruhkan kepada kamu untuk menyembahnya, walaupun kamu tidak dapat menjangkaunya dengan panca inderamu, namun kamu dapat melihat dan merasakan wujudnya dalam diri kamu sendiri sebagai ciptaannya. Dan dalam alam semesta yang mengelilingimu berupa langit dengan matahari, bulan dan bintang-bintangnya, bumi dengan gunung-gunungnya, sungai dan tumbuh-tumbuhan serta binatang-binatang yang hidup di atas permukaan bumi ini, semuanya dapat bermanfaat bagi kamu sebagai manusia dan kamu dapat menikmati kehidupan yang sejahtera dan bahagia. Tuhan itulah yang harus kamu sembah dan menundukkan kepalamu kepadanya. Tuhan yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, tidak beranak dan diperanakkan."
Walaupun kamu tidak dapat menjangkaunya dengan panca inderamu, dia dekat dengan kamu, mengetahui segala gerak-gerik dan tingkah lakumu, mengetahui isi hatimu, detak jantungmu dan jalan fikiranmu. Tuhan itulah yang harus disembah oleh manusia dengan kepercayaan penuh kepada keesaannya dan kekuasaannya. Dan bukanlah patung-patung yang kamu pahat dan kamu ukir dengan tangan kamu sendiri, kemudian kamu sembah sebagai Tuhan. Alangkah bodohnya dan dangkalnya fikiranmu jika kamu tetap mempertahankan agamamu yang sesat itu dan menolak ajaran dan agama yang telah diwahyukan kepadaku oleh Tuhan yang Maha Esa. Kaum Ad menjawab, "Wahai Hud, gerangan apakah yang menjadikan engkau berpandangan dan berfikiran lain daripada pegangan hidup kami sejak dahulu dan menjadikan engkau meninggalkan agama nenek moyangmu sendiri? Bahkan engkau menghina dan merendahkan martabat Tuhan-Tuhan kami dan memperbodohkan kami dan menganggap kami berakal sempit dan berfikiran dangkal. Engkau mengaku bahawa engkau terpilih menjadi rasul oleh Tuhanmu untuk membawa agama kepada kami dan mengajak kami keluar dari jalan yang sesat ke jalan yang benar. Kami merasa heran dan tidak dapat menerima oleh akal kami sendiri bahawa engkau telah dipilih menjadi utusan Tuhan. Apakah kelebihan kamu di atas kami? Engkau tidak lebih dari seorang manusia biasa seperti kami yang tidak ada bedanya dengan kami. Mengapa engkau yang dipilih oleh Tuhanmu? Sungguh engkau seorang pendusta besar, atau mungkin engkau tidak waras lagi karena terkena kutukan Tuhan-Tuhan kami yang selalu engkau hinakan." "Wahai kaumku," jawab Nabi Hud, "aku bukanlah seorang pendusta dan fikiranku masih waras. Dan ketahuilah bahawa patung-patung yang kamu pertuhankan itu tidak dapat mendatangkan sesuatu gangguan atau penyakit bagi badanku atau fikiranku. Kamu kenal aku. Sejak lama aku hidup di tengah-tengah kamu bahawa aku tidak pernah berdusta. Aku adalah benar-benar utusan Allah yang diberi amanah untuk menyampaikan wahyunya kepada hamba-hambanya yang sudah menyimpang dari jalan yang benar, jalan yang diajar oleh nabi-nabi yang terdahulu. Maka percayalah kepadaku, gunakanlah akal fikiran kamu, berimanlah dan bersujudlah kepada Allah Tuhan seru sekalian alam, Tuhan yang menciptakan kamu, yang menciptakan langit dan bumi, menurunkan hujan untuk mensuburkan tanah ladangmu, menumbuhkan tumbuh-tumbuhan untuk meneruskan hidupmu. Bersembahlah kepadanya dan mohonlah ampun atas segala perbuatan sesatmu, agar dia menambah rezekimu dan kemakmuran hidupmu, dan terhindarlah kamu dari azab dunia, sebagaimana yang telah dialami oleh umat Nabi Nuh alaihissalam. Ketahuilah bahawa kamu akan dibangkitkan kembali kelak dari kubur kamu dan diminta pertanggungjawaban atas segala perbuatan kamu di dunia ini, dan diberi ganjaran sesuai dengan amalanmu. Amal kebajikan mendapat ganjaran yang baik, dan amal kemungkaran akan diganjarkan dengan api neraka. Aku hanya menyampaikan risalah Allah kepada kamu, dan dengan ini telah memperingati kamu akan akibat yang akan menimpa kepada dirimu jika kamu tetap mengingkari kebenaran dakwahku. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan azab kepada kaum Ad berupa topan yang menerjang kampung halaman mereka, dan binasalah mereka semua. Wallahu a'lam.